Golle xoore ke be ga dabari noxo be xa ga ni Wadan, a ga debu xasun dangana gi ta tammundi. Na wutu gelli décembre 10, sine be ga ni 2021, ka hini ma katta 14 décembre, sine be ga ni 2021. A da ɲi noxo be xa ga ni foire ke noxon ŋa, wilayatunu ku maranu ku benu su ga o jamaane ke noxon di i ri, i muxatanun di debu lomu, i su ga ri, i ni kitaran golle, a di namen di xillen koy. Wo ga jofe foire ke di, wo kiɲe Wagadu sane, i xa ga ri xali taxen koy. I be xa ga ni Muhammadu Cheikhna Tambadu, a xa ga bakka Modi Bubu, a xa da fatan puncu kinnoy, katta fiso ke be ga debu xasun da mana ŋa ni ke be, a do i kundo yoku benu ga ri, a do ke be xa ga ni i namen di xille. Ya, o ri ti Wagadu sanen toxo ɲa, a ro Murtane soninkoncu toxo ŋa. N ga na ti Murtane soninko, kunni soninko benu go maxa Murtane maranu kun naxati di walla karago. A ya ga ni Gidimaxa, a do Gorgo, do Kingi, do Baxunu, do Asaba. Ya, o xare o watu ke mankan xoren walla o na ti jando logonte, debe kitun jando logonte, debe kitu naxati benu go maxa Murtane noxon di, a ya ga ni Wadan, Irigi, ke na ta a sina tammundi ɲa a ga ɲaana, a do Tishit, a do Walata, a do Shinqit. Ya ko a ni debe kitu ko a sine su, hankan ŋa jando logonton dabar na di, ku debe kitu hi xasu benu gidi, i ga nta xa wa sankunu moxo be ga n xawanta. Ya o watu soninkon xa kappa gelli kaho benu ga tawenu ku jando logonta moxo be ga n xawanta. Sine su i wa rini, i do ke be gi maxa gelli namu a do ladanu do xillu xasu benu go maxa o di garini o gi koyini soron ŋa nanti daru o ɲi birene kunduwa. Ya Irigi, o ri moxo kurumba di, walla o ra fo kurumba kaho ri yo ŋa ken ni o ro, ya o ri, o dan ke tari ta. Ken no ku da fi xoore ya, surtout o ku na leminan kara. O tewe jando logontu sikki ya sasa, parce que o tewe Walata, o tewe Wadan Irigi, o tewe Shinqit. O da ho ŋarno ŋa daru, i ga ɲi xirsum maxa walla i ga ɲi ganninko maxa, i ga ɲi gollini tiya, a ga joppe sankunu lenki kiye. Manda ken caba o ga ke be xilli la mondialisation walla o na ti al awlama. Duna kurumba ke ga ri lenki, hi gabe wa di, soron joppi walla di tano ŋa na ɲi hona, hari o ga ma golli tiya walla hari golle ga ma kiɲe tiro maxa, o gi taxundini, walla o ga gollini tiya moxo be ga n xawanta, waro ku benu ga n lemunu ŋa, lemunu benu ga rini xumbane, i na tu nanti kiyano xallen ŋa. Parce que lenki o nda hay bire ke noxon di hatan xullira do arabunun karan ŋa, lenki xilli ga n kaxu maxa, i su soroncu hay me yigana do me xillun pay me yigana. An ken be an ga xotan xallen ŋa, an xallen na toxan maxa, an ken be an ga na an xalle ke yebe yebe, i na ri na bosan maxa, an na wandi xalle wutu ke be ga hetan xallen ŋa. Ya wonta ken ɲa munda. Ken ɲa n cigi, ku jando logontu benu ga ɲaana ku debe kitu di. Vraiment, o ku xoni maxa hi xoore ya ni, o xa ga gilli ma maranu noxo, parce que Irigi o nda hay, o ku Wagadu sane, o do so délégation be ga ri, a ho gabe o di wutu maranu ku noxo ɲa di. Ware ka honu ke mara section ŋo maxa, walla o na ti betto ŋo maxa, i go maxa maranu ku noxon di. Donc, o da kun ka xiri na ri, i xa ga golle ɲaxe be ya no ŋa, walla ke be gi maxa, i xa na ra koy, i na ho ŋari dan daga, section ku benu xa go maxa, i na koy ya, i ni birandi, i na koy ya, i xa ga hi famunu, do ka ho xoore ke, do section centrale ke batte moxo be ga n xawanta. Gesere xoore, Gesere Baba Dramé, a bakka Modibugu na toxo section ŋo maxa Kingi, précisément, Modibugu ville. Ya o do gida ɲaxare li do me, Mariam Basa Jagana, walla o na ti Mariam Lasana Jagana, a do soninka ɲiramun li, ganni ɲiran xasun ga ni, o mamanu do o kisimanu ga ɲi rondini, ma ga ri hatan pancinden kinan ŋa. Ya o do kitabun xari, o wa tu nanti ka ho xoore ke be, an ga gira ko no ga ti l'Association mauritanienne pour la promotion de la langue et de la culture soninké, walla o na ti Rabita al Mauritaniya li tarqiyati al lugha wa thaqafa soninkiya. Mauritanie ka ho be ga sikki do xille a do name ŋurginde a do xanne n xaranŋen da safanden ŋa. O wa tu hammi xoore wo maxa, gelli ka ho ke na taxu sine be ga ni 1973, o ga tini 1973. Xirsi hananu benu ga dangi, i da taqi xoore a kini xanne ke, a wari hadamaren me an nan xanne ɲa. Xanne ken da karabane, a na xo hawo ga nta xa n kitten di ya. Lenki o nda hay, o do xannu ku benu ga birene me kamma, walla o do xabila kutu ku benu ga birene me kamma jamaane ke noxon di. Ku benu ga araben konni, ku benu ga ni hulanu, a do wolo honu. Lenki o nda hay, na misale ŋutu, o mare muɲani, an yigonu ŋalli, i maro lekkolun xaranŋe di, xa an ga ni tirindi, i me xanne ke, i wa safana, i wi hajunu ku sirondi tay, i wi warjaxun kaxa kitena tay. Ken na koy nanti, xanne xa holo xen tadi. O ku lenki, o do kitabulli, na koy jamaŋa nanti, o ka ka ho ke, ho ga ni xaranŋe ɲa yi, a xote ŋo maxa moxo siri, surtout ma ke be ga ni o saxan xanne ya ga ni soninkan xanne. O wa ti nanti o jamaane ke, i do mi ka ŋuɲini ga ti ni jamaanen xannun xa, a ya ga ni Ma'had al-Watani lil Lughat, wala na ti Institut des langues nationales. Ken ɲa ga ni soninkan xanne, a do hulan xanne, do olohon xanne. A waxati ŋa i da kitaabu, wallahi, kitaabu ku o di ri yere. An ga na hay kitaabu ku sasa, xaran kitaabe, sina fana ŋa di, trois tomes na wutu, sina fana, ewa, xaran kitaabe sina fana, sina hillandi, sina sikkandi. Ewa, kitaabe hay yere o ga ti ni jaaten kitaabe, a ya ga ni mathématique wala calcul en français. Ken xa wa di, kitaabe wa yere, o ga ti ni dingiran tuwaaxu, a ya ga ni géographique, a na ɲi an soninke. Ewa, ku kitaabe wo maxa yere, ke kitaabe sere be nda ri, an da ɲi an ga nta soninkan xanne ga hetan caxan xanne ŋa. Exemple, hulane ɲaana ŋa wala oloho wala xanne tana sere, an ga na mundana soninken xara, yo, o na an xaranŋundi ti ke kitaabe, o na joppana ti ke. Ku kitaabu wallahi ke xanne ya maxa. Ke ŋa na dangi, kitaabu kurumbo wo maxa, o ga di dabari. Kitaabu kurumbo wo maxa, o ga di dabari. Ku kitaabu ke sasa ke hay xarallemman kitaabe ɲa. Xarallemman kitaabe ɲa ni ke ya, ke ni xaranmoxon kitaabe ɲa. Ya munna hingi ya moxo siri gango ɲa ni ku kitaabu benu hay ke ni i ga geni ya. Ya o na saage o xanne ŋa lakati, ho ga ni soninkan lemma ɲa wala sere su ga da xanne ke xanuwa. An ga munda, a na xanne ke tu, an na duro xoto, an na li Wagadu sane daxa ŋa, Nouakchott, a ga ɲini Socogim, an ga kitaabu ku ɲini no ŋa, an na hoxo bara, an na xara moxo be ga n xawanta. Ken palle, Badarame xa, a xa bakka Modibo Bo, a xa da fatan panju kinoy, ti sawye, katta ho su ga teŋa noxo, ganni ndebu xasun ŋa, a do ladanu. Ken Baba Darame gambaren xanne ɲi. Nan bugu Modibougou. Na li do délégation batte ŋa Wadani. Soninko lemmo xa do golle. Siraxu lemmo xa do golle. Fulanu lemmo xa do golle. Wolofunu lemmo xa do golle. Sere ga na ɲi ti soro ŋa n bangen tunu. Murtane Soninko, a xa do kane. I be xa ni Mariam Bassa Diagana, a xa ga bakka kayidi, a xa digamu micro, a da bangando dangani nanti so o moxo siri ti ke fiso be ga debu xasun dangani, na tugti ke bakka kayidiya. A yilla fo gabe fatanpanjini bakka, a do yokunu benu gari kungani soninkan namenga, a do soninkan garande, a da su fatanpanco dangani. A yille digamunu, nanti fo su ga tengana debu xasenga, a yilli ngani siren xa koyini, katta i yimme debe a ya gani kayidi, a nan kahi, kebe ga tengana xo debu xasunga. Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nke toxon ni Mariam Bassa Diagana, Mariam Lasana. Ewa, nga bakka Kahaydi. Ewa, nga ri fisonga Wadan debenga. Ewa, lenki kiye ke o wa a naxanen di. Iyo, nga ri kuna, a ɲi nda sewoye ho xore. Nda hinu wari nga ma demi walla i ga ri n carayen cama. Donc, nga Alla ɲagana debi xase ga raxe su, nke yimme giri debi xase ɲe Kahayde. Iyo, nda ho xasu ŋari no, ŋari yere, nda ho xasu ŋari, nga Alla ɲagana xadi, o debi xaso ku, yelli Alla ga ni tanganden toxo kitten di. Ewa, ho xasu ku benu xa ga non xadi, o na duwa ku benu gari dabari ga daga, o na duwi dangane Alla ga ni nema. O garandi yo ku ɲalle. Yo gara ke kuna, sarano ku o da ɲi ga a soxono. O sarano ɲa soxono. I nda soxo maga ɲeme, i yimme no a na a hatana. I na ɲa garanga, i ni yiramun garandi tay. Ewa katta ken pina, i wa kotolle ke xa soxono. Ewa kotolle ke xadi, i yimme no a na ɲana gesenga. I na alihi, i na ro garandi. Yo, i garan kuna, a do lenki gara, i hate bakka me moxo siri. O do garandi yiramulli, o yiramu ku hay keni. Ewa, o do, o saranu ku xadi, i do soro ɲi do me ganni. I be su ga na yirame be miri, a wi toxollo nay. Yo xa saranu ku yimenu yiramu, nayenu ŋidi, hankalanu ŋidi, jitalanu ŋidi, gattinu ŋidi, solinu ŋidi, leso lihi ŋidi. I gabu ɲani, sasa ke sasa soli ɲani. Ke ni wutu ɲay. Ke ni wandama ɲay. Ke ni leso lihi ɲay. Ke ni jammante ɲay. Ke ni fata ɲay. Kitere ni soli ɲa yi xadi. Kitere ni maraka koba. Ewa, ke be ga batta ken ni kolo saba ɲa yi. Yo, kun toxonu kuna, soro benu do sarano ŋa ɲi do mi ga ni miritan, i ni i toxonu liya. Xa sarano ku i menu xallen ke, ken ni ko holi hinta garandinto ay, n ga ra toxonu ku benu ko. Yo, baxa ɲexunton xa wa yere, sitinu ŋa yere, kubali duro ŋa yere, fata ŋa yere, Muritani tampille ŋa yere, ken ni ganni laxa yonko ɲa yi, ken ni ganni karto ɲa yi, ken ni ganni mbaye ɲa yi. Ewa, ke xa ni ganni laxa yonko ɲa yi. Ke doroko bane kuna, o ma be taxunton ga dangani boko jeyi, a toxo ŋa ni Salmata Bintama. Ewa, a yan da xew ke bagandi a ga ra toxori yimme ya. Ewa, ke kundu, o ma be toxo ŋa ni Batakanŋe Mariam. Ke na ya toxora. Ke ni Bata Kanŋe, ke ni Bata Darido ɲa yi. Ewa, Bata Mariam Kanŋe, Bata Kanŋe Mariam toxora ni ke. Ewa, ke xa ni Xarjatu Yaye ɲa yi. Ewa, soro a ni tan i do sarano ŋa i do me. A wa ɲini tan duna ne woyen dangani i da toxonu ku kini xa yi. Ke toxon ni Karjati Yaye ɲa yi. Yo, n do ku walli. Wa n ga ke be kita n ga kono soninkon dangani. Ke xibare be ga, me ga na ɲa ga xoyi debi xasan xibare ɲa yi. O ku xa soninko, o nan bogu hi xasu benu go maxa. O di na li, o ni koyi. Ewa, parce que o ku xa Kahayde, a ka hini Muritani taxi xase hano ɲa di. Muritani taxi xase hano Kahayde. Debu hilli ga na dangi sikko, Kahayde a ni naxatandi ŋa. Ken kono, o xa, ho xasu ŋo maxa no ŋa ni. O gam kotonta, o ni koyi, o gama kori yimme tunka ɲugo ke xa. A na keme dabaro xa da Kahayde, hi xasu benu go maxa, o garanu, o kompo xaso, o misidi taganto benu, o hallanko ŋa ɲi gari taga, o ku xa kummenu ŋo maxa no, o wa munda i nan bange duna ni wari, xoy duna ga ra ke wari moxo be. Mashallah, ke kundu, an ga jamane sutu, a su da me ɲi yernane ya. I gari ho xase ɲa hay, ken kuna ke ho xase me ŋo xa maxa, o na tigi to o xalli xasu benu go maxa, o ni haqqun cigindi, o na muru xadi, Alla na keme dabaro xa dangani, o ga bangene to xallen ŋa. N ga Muritani koncu kuɲi. Ken dangi Alle Zainab, n ga munda na gara ke do teinture ke. Ganni gara, a do sasa gara, n ga munda na différence honne koya ŋa. Parce que ganni gara, a ya hay ke ni kuya. Différence koy. Ganni gara ɲani ke, ganni gara ɲani ku benu sunki, n ga di saxundi kundu. Yo, xa ke kuna, sasa gara ɲani. A différent, ganni gara yirame su ma boxo maxa. Mais sasa gara, a hay kene a da yiramen cu su bonondi. Sasa teinture a da yiramen cu su bonondi. Yo, ken kuna, o na munda, sasa, o wa munda o na ɲille katta ganni ŋa, gelli hankan ŋa no dema. O wa munda, o na ɲille katto gara ŋa, o sarano ku ga ɲa soxono. O xa na soxo, i ga ɲi kotolle ke soxono, o na soxo, mais moyen ɲanto moxo o wa munda hankan no dema. A no dema, o ga katono tenu ku, o ga katono yaxaru ku, ga katono kotolle ke soxono moxo be, i ga katono gara ke soxono moxo be, sarano ku ga ɲa ɲana moxo be, o xa na dabari, o xa na toxo o remun do kismaru ma do lenki gara i nta bana. Ay, ke ni ganni garan cawunde ɲani ke, ke kundu, ke ni sasa gara ɲa yi, ama hay, ke ma hay dalla. Ku wa kame do hosine, n ga na ke doro ke koya ŋa sasa. Ke doro ke hay sasa, a hay. Ke doro ke sasa, a kamen cinen ŋa. A kamen cinen ŋa ho saxay. A hay ken. Ku doroko su ni ke ɲa, ku yiramu su ni ke ɲa. Xa ke, a ma dangi sino 10 do hodi, wala 20 sine yimme na xenpe ni ke ɲa tan. Mais a hay ke ni lenki a su haga ɲa moxo yogo di, parce que xame ke be i ga ɲa rona, i ke ma ɲi sarano ku maxa. Ewa, ken kuna wa xa na warini. Ken kuna jagana wadan na wari. Ewa, merci, jaabi na wari, jaabi, merci. I be ga ni sete gande ga xa diga mo daga ni micro, na tugti a xari tawe, ke man kan xore be gi ta tammundi wa dan, deb xasunda. A xa diga mo daga ni moxo siri, i ga ke be simmana, i simmiye ŋa ni ke be katta fiso, a ille digamuno daga ni, soninkaxu ŋa ɲi ke be. A digamo daga ni xadi, name ke do xille ke, wa gan xawara gana moxon be. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wona la tiga, wona mama tiga nden do mama denga daga danga. Ewa, kuɲindi ku dangi palle, o maren soninko maren nterin kandano, xanko ŋano ŋo wa su kuɲini tibane su toxondi jammu, yugo yaxare lemine xirse, wo duna su kuɲi. Eywa, Zeynabu Jaabi, wadan xa kuɲi, ando kapalle mo ku be giri do me wadan, wodo xasu gadi me ɲere, pour ku do, wono debe xase kebe i ga tini wadan, soninko nga ɲere ganni, O gi lerin to ta battunga, o gari ta burxe yere xadi, ke ta burxe ya ŋa simana duna wuyu, o do ta burxande keni domeya. Bawa ɲa debi kite, Soninkon taxay, wacca o taxalle mo ɲantaxu yere, o xa o kattitini ma ta burxe, sine su, wona sine be Alla gana no wondo da, wona yillerini yere. O gari yere xadi, o ri yere ti gannin pi xaso ɲa, na soninkaxu ke wurgi harsa, ti na koyi soninko, o taxire xempeti gidi maxa bana, o jonga ku debu, komo sikki sine do fo lenki, o kapalle mo ku ga giri bakere, i gi yille tengene kimbakanga. Ku be ga tenge kimbakanga, lenki kota, ku ɲan sanki, duna soninke ga taxun dingira su, wala o tini mame ɲandanga, ku debu kitu. Ke ɲandor tere, wona o soninkaxu ke wurgi, wono xille ke do dambe ke wurgi. Yo, an ŋoti Zeynabu, an gadi wari soninkaxu ke lenki, o ga sikki da batte. Parce que o du mugu xirsunga, xirsun xa i ga fofo kongo, o nan xawo haqilen toxeya. I wutini o xanne ke, o ga haqati ke be lenki, o gam durxoto xanne ke, walla o gam sigi do xanne ke, yere do tankarge sine ga rini kane, o xanne ke wurini sanku. Ke ɲana wacca i sigi do xanne ke safande, a da xaranŋe, a da xaran kitabu ɲimme, i di bagandi, kudo ma o ro muku be ga sare gunne ke, i ganta xanne ke muku, i ganta xille ke do dambe ke tu. Ke ɲanda sigi lenki kota, Alla ga da ɲa, Alla ga da ke moxon dambe no wondo danga, o ga rini debu kituku, o ga bakka, o ga telle duna noxu su, o go soninkaxu ke koyni, o no xille ke koy, o do dambe ke, ke fini, o yige foni ŋa ɲi kube daru, o soxo foni, o ni bangandi, o ga ɲi yira londini moxon be, o ni bangandi, yogoni wurini yere lenki, ke jampe ga taxunu, ke gellan jampe ɲani, intetu, ke ku xollo, intetu, fo gebe yere lenki, i gana ri gan tirindini, a na ɲi soninko ɲani, walla debu kite ke soro ɲani, i ganta tu. A na ɲi kusu, o soxo foni ɲani, ku lallu lemmu do ku selbenŋu do ku benŋu, o yimme tege, tagande ɲani, o gadi deberi. Yo, ke yani. An da mani kone, konno, kafo ke dangani, a ya gani o kafo ke Soninkara. Ke be ga tengeno xo, name ke ragandenga, a do o ladanu, a do o xillu. Yo, o ga tengene katirexe kebe, soninko harsa durxote ŋey. I nan durxoto, i na talla fo kafu durxote ŋa. Bawa i gam du kafu fo kafu durxote ŋa ta, lemnu kuntu durxotono. Soninkon digame ɲani i ti kenne ɲaxen ni kanan ke ɲa. Kanan ken tere moxo ŋa na siro su. Fallu dunke ke xa gana re a tere moxon sirona. Ya gana bono kanan ke maxa na bono fallan ke maxa. Xa o ma wuti ke o ma Alla ɲaga ke. O xirsu i nan durxoto. Ku men pini gana ɲana. Soninke ga kara wa kara. Banŋo ba, o su taxe ɲani ke, o su nari dome. Ama baginda, wona wara, wona ngir kani ku noxo, wona mbogu kani ku noxo. Gango ŋana ɲa jamanen noxo, o su gango ke, gango ke no suwa kamma. Xabilani ku su kamma, wona xaw bakka. Wona durxote lodo, ono ro muku xadi, wona koyi ti, sere an gani kebe, an xalle ngani kebe, an gana wara, an gam sigi dey, mangadi yogo ke ŋari, a na furampore xalle ke noxo. An ken be ga da an xalle ŋara, an na bona an xalle. An gana fay capital ke lenki. Xabila tana sunti xanne ke walla, a go soninkan xanne ke kono. O kuwano xanne ke walla, wona daga do wanda xantana. Amriti ke, tonŋu na xanne ngebe mugu, tono ɲana ndanga. Xannan xanne ŋara lew, ke ɲama daga. O soninkaxu ke, wonan xotey. Xabil gebe wudu lenki i ga jallo xalle ke. Xa o ku yimme be ga noxo. Wonto ximantu. Il faut que an na la noxo ɲa, wanda xabil tana gana ra noxo ɲan, a ga valeur ntunu. Wa xanan xaw valeur ke kinnu duya. Sortono ku be xa ga gilli falle i na tallan jalloy. Bawo soninkaxu fo lamane fede. Oriye yer do lenki naxa, mashallah. Duna su do fampa, duna su do faba, duna su do wori i do terinka xa. Yo, ke yan. Yo, wo do ku be giri ta, an ŋuti, mashallah. Sine su, o telle, o wurini wadan, walla wana daga Singiti, walla Tichit, walla Walata. Yokku ku be wo diga telle, harsa yokku banu kuwani. Soxo foni kuwani, o diga telle, na wutu Tiga, na wutu Sexene, na wutu Fani, na wutu Gello, na wutu Taxayimbinne, na wutu Jaxtanŋe, na wutu Dersen Kambare, na wutu Tiga, Tigan Xore, Tigi Funce, Gellan Jampo, kendo i me di me tana Sangume, xaralu, ku a ɲo maxa ganni, a do Kide. O soxo foni ɲaɲuko, a do Yille. Yille ke su xabila ŋa yere. Yille ke su xabila ŋa yere. A susu yere. Xollo ŋa yere ganni o ga futollone. Bolini ŋa yere ganni i ga jillone. Fofo su an ga ntu di Soninkan xibaare ɲani aw yere. Ke duxumme ken ni ma maɲo ŋa na rono kompe. Maɲo ke da Joto, i do ke reno kompe ɲa. Joto ku be ga ri na baŋa, i ga ri, yo, i ga ri ni lellen na ba. I ni ke a katta. I na lelle sugunu, ma wuro ŋa na ro, i na sanqi, i na digi kani. Lalle ŋa yere gumbe ɲani, maɲo ŋa ɲa ro na kompe. Selbe ŋa yere a ɲi ro na joxe, i ga wanqinen. Kusu yere futadi mbeloni, xulumbani, golle, an ga fofotu Soninkara, o dari. Xotti ɲiramu ŋa yere, kiri ɲiramu ŋa yere, o yiran binnu ŋa yere, nke yimme lenkindi dorko binne ɲa roni. Ke su kefino ladani quoi. Wona tontondi, ke su kefino ladani quoi. Yo, ke. Kin kona digaame be ga maxa ŋa wala katta Soninkara. Ewa, maremu Soninko, surtout o mare ɲaxaru. O mare ɲaxaru, digamo ken katta xaya. O kani ku gana sigi lenki yaxaru ɲani. O kani ku gana kere xadi yaxaru ɲani. O ro muku rondindi moxo yogo wono a gi maxa. O gana sigi da battenŋa su. I ni kane kitta. Bawa lemunu ku wacca. I xa suxuye ŋi maxa lenki. Surtout Nouakchott lemunu. Bawa sere an ga taxuni dingira kebe, an kat sefen no ɲa. O taxu capitale ɲa. Xa wodi wari wacco lemunu ku ɲaxa ŋa na ɲa. I wurondindini, i gomunto ɲani yaxo kane. Ewa, surtout xadi, yaxanu ŋa yere wacce, i ga di fedde sigindi, i ga tini Debout la jeunesse. Debout la jeunesse wurenni ma. Ewa, yaxanan haqindo ku be ga targa, i suna ngiri, i na katu, telle kane. Ken sunu ma, i ga fanqe, ke su kefini Soninkaxu ke fanqeye ɲa. Yillen kere yaxanu, a su witu, i ga di kebe deberi yere, i ga di Soninkaxu kebe deberi, an ga di xiri xanne suni kone, an ga di xiri rege ta suni deberniya. Debout la jeunesse xari, i ɲaxati kenŋa. Wona Alla ɲagana woro mukuda, wuyu, a do yonkin saha, a do logoru suru. Joŋa dun toxoto, logoru suru ɲa xotenni, Alla ganna logoru suru taxoy, wo do silamin su kof mantenŋa. Sara yaxaru ku, o ni ya tigana, bawi yan kani ku. Sara yugu ku, i telle golliya, i telle, i yan telle saferi, i yan telle fofo mur, i na riti kani ku. Xa ke su gana dangi xadi Zeynabu, harsa, xa kumbe ga sikki do xibar sanqano. Wa xaw mulla, ku men pini be ga ɲana ku debu. I na ɲaŋo debu ku, ba wa xa debu ku tarixini ŋa no ŋa. I ga muqe, lemunu nganta tu, i ni bagandi, o gana ri Gorgol. Fowno, na wutu kay haydini, jowol ni kusu, fini wuno o gan xawi bagandini. Gidi maxa noxo ke fini wuno i gan xawi bagandini. A na ɲi lenki lemunu ku i ganta tu. O ku be ga gunne ke o ganta tu. O xana ken sutu, ku do xumbane da, an xo bibliothèque ɲan keta, o xa gi taxuni mara ɲan keta, lemunu ku be ga rini kane, i xana munne fetay. Na wari moxo siri sata. Digame o maxa ŋa kap. Digame kebe ŋa kapeta, ŋa tengene sara yugu ku xa. Sara yugu ku xa, a do o gida ɲuguni, o kineni, o fabeni, i na yaxaru ku wari ngolli. I na yaxaru ku wari i na ngolli ɲa. Yaxare ngebe wuno aw mulla, aw activité gebe debe no xo aw mulla nan sigi. A xa ni sembe nga ga xa na golli. Xa yugu ku sabu dundanga i ga tini nke yaxenti golli ɲana. Ke ɲandi yaxare ngebe tanxoso. Xa an ga na fay lenki, o ga dago jamane ke duna lolo, o taxalle muku, tor dumbuku, i bana mbakka. Manno ku o ganta bakka, manno i ganta o yaxaru ku walla i na ngolli. O ku lenki, o ga sebeti golle ke noxo. Wandi remmu wanoy, wandi yaxaru fetoy, wandi remmu ɲanoy. Haro ga ɲa wandi yaxaru i lenki, o daga moxo ke dori moxo ke tu. Fontu koŋini, i na yaxaru ŋara, i na mbogu, i xa na ngolli, i xa na fokite, i ni remmun dema, i na kagu ɲugu ku dema. Yo, ti ke ɲani. Ki gona na wari. Ken Baba Darame gambaren xanne ɲi. Nan bugu Moribugu. Na li do délégation baten ŋa Wadani.